Ljubim to da je prije neki dan u ovom predzeću, popisam na vrata onoga direktora, dobar dan, dobar dan. Šijed, šijel si. Što sto ti kada je došao, neko ja sam došao da te pitam direktore ima li kakvoga posla. Kao je ovi direktor, nema. Oće neko bit kada je možda. Pa kada dođe, kada je dođi sutra. Dojdem ja sutra, neko ima li sad direktore posla, kada je ovi, nema. Oće neko bit kada je možda. Pa kad sad da dojem, kaj dojem sutra? E ne dojdem ja sutra, dojdem preksto. Ima, reko, sad posla, kar je ovi nema. Reko, dobro je. Sam su. Dajte mi polako. Ali opet se misli, muset, ono prvo što sam vam rekao, kad se čovjek isprovedao, mora gleda da je više neće plati. Praze Mitar, da izvineš, učio one škole, one, kako se rekne, one nauke u Sarajevu, pa ga pušćalo da izvineš oni raspust, ko biva raspušću se. I tamo je ušao u petu brazdu, kad unika doba veli brazder kare, haj kare brazderu, da te ko biva ko zamini. Ko hoće moj brazder ko orat. Če ćeš ti reko orat, jedan molan ne bio, pa ti ništa od kaške teže u ruku nisi uzeo. I reko, ukcu zvoni je 7000 denara sa stola, je neki žurne i mač nazad u Sarajevo završeno u školu. Pa i opet ustavio pa stava, e kare, svi se gare momci u našom veselu, Bože više, samo jedan je. Znao sam s lijevu čas desnu, pa ja uskim konja za kajase da ga izvineš malo da ga naštilim, da ga ne ošteti put. Vidim nakon kako štelim konja svoga, vidim kudu njegove glavi po nekog ulazišbu i sav se za njom budio, drži on u sikiru luci, grabi krupnim koracima prema meni. Dojde, stade pridane, uvri mi se u oči i kaže, sad ću da ti je ko on meni, moj mater spasu. A meni dojde ona moja manka od sinoć i mislim su sebi, ma sad ću te smustavku u tom pravac posred čela, lijepo da te moja spasa rodna, i zategnem desnom, uftim onu sikiru lijevom i taman da ga pošaljem na nebesa. Gdje se tu stvori prazer Mitar, nidan danu. Mater zajelka, kad vidiš šta bi, udari uplač. Okrenu se prema brazoru, pa kare šta uradi crni sine, more po nemoj ga više pitati, šta ga imaš pitati.